uye umutima wanje warukonje none ntaronse size yanje nari nigunze ninda kuze uye Benturo ya Benturo ya ni indirimbo yamugeraho turatorana turavugana sanga turahuje ikindi kintu abakunzi b'umuziki batazi Divine ku mazina yo kuri kangamuntu canka amazina twahawe n'abavyeyi turitirango ni muri kana amazina nitwa Dive nawe akitwa Dive yama tace dusanga ari ibintu bifeelingana sana wewe mugace yitwa Divine nico kimwe ya nico kimwe the same ya ugegeje kuraba none niki kintu yoba yarafashije cyane muri donc mu iterambere ry'umuzika wa cyangwa iterambere donc giduga kubera ko nta muntu yama yifuza gutera asubira inyuma twese twifuza gutera tuje imbere sivyo niki kintu ubona amaze gukungukira kuva mu maze gukorana for really indirimbo yanje gije hanze ndetse kwanza reka mpere umunsi twari muri studio tiko turakora producteur yaravye ati stop kidogo ati stop kuko ku bintu yarindi umuproducteur ni ma big brother yitwa GN Quality the Life for the Alexander namushimira kabisa GN muri G Meditation House kandi ndamwunganiye ntamuciriyemwo indirimbo novuga yuko nake tutabitawe ingene vyagenze kuko indirimbo twari tugiye gukora siyo twakoze twaciye tubiheba producer cha duha beat nshasha ubwo nyene kubera tuyiririmbira aho nyene kubera iki ivyo twumvise biryoshe kuko twararirimbye ya mbere twumva ati ntituriyumva fresh cavuga ati reka ndabahe indi beat cha twandikira ko aho nyene papa mvuga mwahejeje yeah man kabisa ariko hari kintu nkumbuye kuri dabote kuri my brother Divine yo ndifuza yuko duha kapera indirimbo bazokumpora show them muziko ndayitse show them bebe kintu ndagukundira rero kandi ikintu nkundi no bwira abantu bariko baratwumviriza nuko wewe uri mu bamenyesha makuru baza kukubaza ikintu indirimbo yawe bayitse ndayizi kuri ico yeah okay baby follow me please follow me twirinda abafise ya mitima mibi bifuza kubona tugeze habi umutima wanje warukonje none ntaronse size yanje nari nigunze ninda kuze yap show them ariko Biggie umvise ijwi muririmbyi ndifuza yuko usubiriramo ako kakapera gatoya tu akapera ako nyine kuri bazokumpora tu okay twagiye please follow me twirinda abafise ya mitima mibi bifuza kubona tugeze habi umutima wanje warukonje none ntaronse size yanje nari nigunze ninda kuze shoot them the way unkunda bikaryuha nkumva no kuriha baby I'm lover subura mu gukunda uyu ntamakinga wiwe bazukumpora jo shaka ndirimbire imwe ari imbere ya badaboja bamwe Bantu Boy twagiye hamna shida iyo bubugumwe bwari ikindi imana itanga itajya unyishimikije ku nkingi unkoresha nk'umujya kuri stage ukantuka witwaje ngo nukuri umutware ndirimbo zanje urafata kugira ngo uzoziririmbire ushaka kwigira dabuja tutari kumwe nawe ntawe tuzuca udufata nk'abaja yabyo murakoze cyane wibagira ko twe dushira imana imbere support iri hasi cyane murakoze cyane warutse tukubona turi muri Waka Records byagenze tuguveyo bone baza yuko hanini ya ikintu gikuru kiri mu byatumye mvayo ni contrat kuko hari ukuntu nayo nifuza ko dukorana bitandukanye nuko usanga ari karavyiyumvira canke kumbura ugasanga ntibiraza mu mutwe ko ariko tutangura kubikora ungaje ndabisaba hakiri kare
fiance nanje tusezerana amahoro. Yep. Icabaye muri waka kigatuma bakwaka cheno naco n'igiki. Cheno yawe igatangura kugurishwa ikajaka ibindi bintu. Bo ni kwa kundi umuntu agira agashavu iyo atandukanye n'umuntu niko no bisigura canke akavuga ati uyu mupeti namufashije ibi nibi reka rero account ndayitware naye ndavuga ati kutwaye account ntutware tarayi wanje nibisanzwe. Ubu warabimusavye mubwira ati my brother sinshobora kureka kumusaba ikintu nka kijya wangu kijya ni nk'ubuzima. Hama yakwishuye gute ndabuvyibuka ko bidashoboka yambwiye ati izokorera kundi umuririmbyi wawe ariko vyarangiye ayigurishije. Yose abone banga Bo yarigeze kuri 1200. Oh yeah. So guys, mukavyumvise kumwe na Davin. Yep. Davin. Right, okay. Hamwe na Double 10 baje kutubwira indirimbo yabo yitwa Divorce bimeze gute? Amamwe kwa tujana muri PM shamaze kwitegura ariko sinzi gazo cha video kimeze gute hajyaga. Ya video turacarindiriye ababoss ibintu by'ababoss tugendesha buke kabisa. Yeah, kuko ndamunganiye Jesse nigera ashaka gukora ikintu kibi cyo fuma giteba no fuma mbona nkoze video muri studio ariko apana ya video ugenda ukazambaye ko baragutuka ati wakoresheje telefone cyane. Alright, Kigani the Star System here from Monday to Friday 1 p.m. to 3 p.m. tunatunga imisi yose igihe cy'isaha cy'isaha 9 tusoga bitandukanye binabyo byeke muziki w'Uburundi ni Black Media on Facebook, Black Media kuri Instagram, Black Media kuri YouTube urasanga ama videos cyangwa amafoto atumira bacha dufise cyangwa ibiganiro dufise byose bica muri Black FM. Abantu baretse number za Double 10 ko promotion iri hasi haburiki ya promotion iri hasi kabisa haburiki. Bon sinzi ngira nuko urashaka gusaba support umuntu ukabona umenga yabineglige muga bon ntiwacu force urarindira kabisa turarindiriye kabisa. Muga nshimira cyane Black FM kuri support mama muduha buri munsi dukoze ikintu cyiza. Ya kandi twicaye indirimbo turayisunika kabisa ikiragenda fresh. Hama Double 10 benshi barapira kunza kwita ba king bose mwese muri ba king na Double 10 ni king. Ya Double 10 king kandi umuhaperi wa mbere imbere y'abandi bazi nyuma yiwanje ubuzobishaka azaze tuvyerekane kuri microphone. Kubera kiri mwese muri ba king mugasori ndakoze ikosa sinari nkunze kuvugisha amajambo mba nkunda ndavyerekane mu bikorwa kabisa Jack na business ngiyo microphone ya ndagwesije ni freestyle cyangwa reka ndagwesije sije ni twaragize mariage mu nyuma umukobwa arancika turavana yo ni divorce narabihejeje kabisa. Sawa uriko uradraga umukobwa yakwanse basagarutse gukunda kandi yarakwanse hama ni freestyle hama David agushiremo refre ya freestyle ya bo donc twarakundanye oya waramudraze naramudraze arakwankira amaze kukwanyira rero mu nyuma amaze kubona donc usha kuwa star asha kugarukako. Yo I dedicate this song to you my lovely kuri. Yo yeah No. Stop it in the mic. Yeah, yo, fish, Danny fish, turi kumwe nawe reka nakubwira wa muri funny, yo, byaratesa ndagutwara hirya nino sesagura ibyanje ega naguhaye ibyanje byose ndagwituye iwanje none waragiye umenga wabonye ko ibyanje byose byahetse rega niwikire ntabwo ndagushaka mvira mu mutima mvira mu buzima rega waransuzuguye imbere y'abandi bose nakurutisha bose yo yo Garutse nanjye namaze gufata decision oya simushaka mbiga wabonye ikiwanje yeah mwana n'uwo yambwiye
ubu mfise byose mfise kenshi mfise mani nama ngenda hose ntembera ereka ranti promota arabizi narateye hasi muri game reka ubibonye nabirose none uraje reka si ni yahure muko waranteye ishari kare narakwita yuko uri mahani yo urazi reka izo songi tuzokora. Thank you so much guys, mwavyumvise ni double 10 ari kumwe na Divine. So guys, mwana tujanye ariko ndashimye cyo mwafashika bwa mushobora gushika ngo kiganiro I think by next ariko kina mushobora gushika kandi tuzofata turaba umwanya ukwiye dushaka kwiyaga twisanzure. Twe tubashimiye kuko ijwi ryacu riciye kuri zino mikro zanyu zishika kure mubandanya mushigikira n'izindi mpano twebwe twenyene ariko abakunzi banje ndabemera yuko mfise ibintu byinshi mu gikoni ndafise indirimbo igira isoko yitwa Billy Man muyitege cyane. Yitwa Billy Man Boy. Ayapana Billy Man Boy. Billy Man. Thank you so much. Nanje kuri double 10 aka rap machine from umfukuri gang ndashimiye Black FM Black Media ndavuga Landry promoter hamwe na Big OG kuri support muduhaye muzobandanye muyihana abandi bana mu gihugu kabisa. Landry, merci beaucoup. Asante sana Biggie, asante sana mwese mwako twumviriza kuri Black FM 24.9 mu God the Stars dusubira ku musoje getse indwi kugeza igitsa bye bye.